kuidas on teie varemad seosed selle Nokia koolitusega ? Mina olin eelmisel aastal mitme minifirma juhendaja ja olin ka siis Nupnokid konkursi võitja minifirma Illuminati juhendaja. Ja mis ülesanne on teil tänavusel koolitusel? Täna olen siin seetõttu, et Valga põhikoolist on jälle tulemas uusi minifirmasid ja ka mul on praegu siis vähemalt ütleme neli sellist väikest seltskonda, kes soovivad oma firmad luua. Olen valmis nüüd neid juhendama sellel aastal. Mitmendat korda te osalete üritusel Nupnokib? Praegu tuleb siis teine korda. Ja kuidas on teie varasemad kokkupuuted selle üritusega olnud? Eelmine aasta, kui hakkasime oma õpilasfirmat tegema, siis pakuti nii-öelda osaleda Nupnokib koolitusel, mis andis palju erinevaid võimalusi siis kasutada oma ärilisi teadmisi. Just saigi enda õpilasfirma teha, kus ei olnud nii põhjalikud seadused kui nii-öelda päris firmaga. Et oli ka eksimisruumi õppimist ja palju erinevaid võimalusi. Ja kuidas teie firmal ettevõttel läks? Oli ilusti kasumis ja saime natuke tuntust ja siis Valgamaa koolitusel nii-öelda lõppastme koolitus, mis see oli, et seal saime nii-öelda teise koha lõppvõistlusel. Kuidas te sattusite see aasta sellele üritusele? Nägin jälle seda ilusat artiklit, eks ole, ja siis mõtlesin, et võtan ühendust ja tulen kohale vaatan. Ja kuidas seni meeldid on? Seni väga hästi meeldid, et kõik on super ja läheb aina paremini.